Habe die Ehre beieinander, ich bin's wieder, der Berger Wolfi. Ich habe wieder mein Buch dabei, Gedichteln und Gedichte für Bayern und Preißen. Kann man natürlich auch käuflich erwerben, kostet 10 Euro zuzüglich 1,55 Euro Versand. Und ich hab heut ein kleines Gedicht dabei, übrigens schon zum 15. Mal. Das Gedicht heißt Boarisches über die Lieb. Ganz ehrlich, ma kann sagen, was ma will, die Lieb is schon das schrägste Gfühl. Grad geht's dir gut, glei drauf wieder net, wenn's dir zwecks derer Person ganz dreckert geht. Manch einer fragt: Tut die Lieb weh? Hie und da schon, aber dann is se auch wieder schön. Das gehört dazu, wennst wartst am Telefon, bis endlich anruft die geliebte Person. Du ziehst den Bauch ein, bist voller Humor, dass die Person auch anspringt, dafür darfst alles tun. Es grummelt im Bauch und im Brustbereich sticht's, wennst mitkriegst, die Person möcht von dir nichts. Und wennst du dann wirklich das Interesse verlierst, fragt dich grad die Person, warumst dich gar nimmer rührst. Soll's trotzdem passieren, dass ihr zusammenkommt, ihr zwei, kommt die Situation, wo du fragst: Was soll ich jetzt noch alles tun? Ich geb eh alleweil nach und ich mag dich so sehr. Ja, zwei Leut unter einen Hut bringen, das is oft ganz schön schwer. Wenn du denkst, bei wem anderen war alles viel besser, da war auch die Leidenschaft und die Lieb auch viel größer. Da hat sich schon mancher täuscht und tut nach einer gewissen Zeit sehen, dass es der gleiche Kas wie vorher is. Einer von euch zwei, der liebt einfach zu wenig. Und irgendwann sagst: Gut, dann bleib ich allein. Ich weiß eh nicht, was soll ich noch alles tun? Dann wirst du sehen, dann tritt wer in dein Leben und tut dir wieder dieses Bauchgrummeln geben. Lieder, Gedichte und Geschichten über die Lieb gibt's schon so viel zu berichten. Aber glaub mir's, die Lieb kann nur funktionieren, wenn alle zwei gleich viel Gfühl investieren.